Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimila koteke Kibaaroo Network. Ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Hawa Sanyang ne bulu, a be loo kaŋ moo ye, a ko Yankuba Dabo, a ko moo le mu miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋo le mu a ti, a ye ɲantoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ ne. A la loo 3 years jot na, a ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko is legitimate, baawo banku diŋo le mu a ti, niŋ a ye feŋ je bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, a ɲanta ka keloo ke ka a bondi. Wo kamma la i maŋ ɲaŋ na ka feŋ laa toŋo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke luwaa ke kuuriŋo ti. A ko Adama Barrow le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka laahidoo timmandi miŋ ye a loŋ ko wo le keta a niŋ Gambia diŋolu teema. Hawa Sanyang ye wo fo a la diyaamoo kono, a ko Adama Barrow a ye 3 years, a ye wo le fo Gambia diŋolu ye, woto niŋ i ye a ɲininkaa wo is legitimate puru i ye a ɲininkaa wo la. A continuer ta a be saataroo ke kaŋ ko i ye banku diŋolu bula, i ye i la ɲantoo soto, aniŋ fanaŋ i ye diyaamu noo with free, without fear, aniŋ fanaŋ i ye diyaamu noo i la bankoo kaŋ, baawo banku diŋolu le mu i ti, bankoo la kuwolu minnu ye a loŋ ko is a concern. A ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye wo ke, a be ke la bankoo diŋolu bee la kayiroo le ti. A ye kuu jamaa fo Adama Barrow ye, m be duŋ na wo kono ka fanindiroo ke. Niŋ m bota doroŋ n si naa ŋa jiibeeroo ke kumoolu minnu ye a loŋ ko a ye wo le fo. Tenturoo be ali telu bee ye, ali minnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pa Manneh. Thank you for watching Kibaaroo Network. Kafoo ti kafoo, ŋa ali kontoŋ, kafoo moolu. Ali be ɲaadii, ali ye miŋ ne fo, ali be fayindiŋ? Kafoo moolu bee be kuuliŋ kodi. Ŋa ali bee kontoŋ, billahi. Nka saayiŋ ne m be duŋ kaŋ naŋ groupe kono. Ŋa messageolu be siyaariŋ. M bota Facebook le, bari miŋ ye n jaakali, saayiŋ ne ŋa dunta Facebook to nuŋ. Ŋa ɲiŋ je, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii le faŋ. Yankuba Dabo. I ko i ye wo le fanaŋ kili fo court, High Court boto baŋ? I ko problemoo miŋ ye a loŋ ko a ma 3 years bi jot na problemoo loŋ. Because ŋa video doo le je, moolu be diyaamu kaŋ. Iyoo, i ka a fo ko Yankuba Dabo, i ko i ye wo le kili puru a ɲanta taa la High Court le, ka taa i danku jee, m maŋ a loŋ, i ko wo ye problemoo miŋ soto, ŋa maŋ a loŋ 3 years bi jot na problemoo loŋ. Feŋ miŋ keta biriŋ 3 years bi jot na problemoo. Fo a taata, a ye mayor electionolu ɲini jaŋ. Fo i ye a la kayitoolu bee accept. A taata a ye campaignolu bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Fo Ala naata ka Gambiyanolu le karte fayi, a winta. Anduŋ doolu bi jee i maŋ ke UDP ti, i ye karte dii a la le. Moo wo moo niŋ i la choice loŋ doroŋ Gambia. Aniŋ NPP moo doolu ye karte dii Yankuba Dabo la le. Barrow, tooɲeeroo bula. Barrow, tooɲeeroo bula. Niŋ i la moolu maŋ kutoo tee noo, i la area council moolu maŋ kutoo tee noo, niŋ moolu ye kutoolu tee, itelu maŋ kutoo tee noo, fata moolu la. 3 years bi jot na, itelu boyita bankoo bee kaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ndiŋ Ala ye diyaa. Because ite, niŋ i ye a je APRC faŋo maŋ i daa ke jee, wo time o, Fabakary wolu ko itelu daa ti jee, Yaya faŋ ko a daa ti jee. I ye wo le fo. Ko itelu daa ti jee, President Jammeh fanaŋ ko a daa ti jee, wo le fota jaŋ. Ntelu maŋ na n daa ke jee, kaatu tooɲaa, coalition mansakunda, wolu le ye i sindi jee. You understand? Because itelu fanaŋ meeta, i meeta sindi de, bari coalition le ye i sindi. So, itelu ko Yaya ko a daa te 3 years bi jot na to. Itelu fanaŋ ko i daa ti jee, ntelu fanaŋ bulata i nooma walla m maŋ na n daa ke jee. Kaatu a keta teŋ ne. Bari niŋ i ye a korosi, i ye a jiibee, ite le boyita bankoo bee kaŋ. Alikiyaama saŋo looriŋo, i be i londi la le, Gambiyanolu londi. Because i ye kuma fula le fo bankoo moolu ye. Kaatu biriŋ ali be mansayaa ɲini kaŋ, tooɲaa Yankuba Dabo UDP nkoo, moo doo be a miira la ko, haa, UDP nkoo le, m maŋ ɲaŋ na diyaamu la, to m be diyaamu la le. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa, Yankuba Dabo, m be jaŋ ne, m maŋ na karte dii a la, tooɲaa diyaata Ala ye, Gambiyanoo lom a ti. Nte be APRC le, Babili Mansa, m be wo le nooma, Junkung Jammeh diŋo. A ye ɲiŋ bankoo mara le sanji 22. A ye ɲiŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Moo bee ye a je le biriŋ a bota Gambia. So, kuwo miŋ be wo ɲaama, kuwo miŋ be wo ɲaama, ŋa ɲantoo lemu, niŋ ŋa kuu jaŋ nte wo, tooɲaa fo maŋ naa kaari, i be ɲiŋ party kaari le to, i be ɲiŋ party kaari le to. Bari miŋ ye a tinna, ali ŋa tooɲaa fo, sojoo le be n na. Sojoo le be n na. Sojoo le be n na, n maŋ lafi diyaamoo, bari fo ŋa diyaamu. Gambia mu bee le taa ti. Yankuba Dabo, 3 years bi jot na, niŋ i ye a je a fanaŋ ko Barrow ye jii. Tooɲaa, itelu le ye Barrow sindi jee nuŋ, i be le party le to. Bari sanji 3, Barrow ye wo le fo de ko a le sono bee. A miira 3 years la fo moo bee, Gambia bee ye a moyi. Woto miŋ na biriŋ 3 years wo siita, Barrow maŋ a la foroyaata a ye jii. Ka a fo ko n te jii la, Barrow maŋ ɲaŋ na wo ke la, a ɲanta ke la foroo le ti. N ko, n baa foroo, n faa foroo, a maŋ moo ke foroo ti, i faŋo jikoo. Ka a fo ko a niŋ UDP le problème soto wa niŋ kari hani. Biriŋ i be karte ɲini la, i ko le sanji 3, ali ŋa tooɲaa fo. Even though a niŋ UDP le kuyaata, wo le naata a fo a ye jii. Ate Barrow faŋo le ɲanta foroyaa la doroŋ a ko, ŋa sanji 3 le fo bankoo moolu ye ko n be jii la. Wo ye bankoo apologize. A fo ali yamfa n ye, ŋa n na 3 years wo niŋ ŋa 5 years wo laa jee. Bari a ɲanta jii la le kaatu a ye miŋ fo kuma foloo, a maŋ wo ke. Wo le ye 3 years bi jot na problème wo naa fee naŋ. Yankuba Dabo bankoo diŋo le mu a ti. Niŋ 3 years bi jot problème wo naata, kuwo banta. Fo saayiŋ, a naata loo niŋ meeyaa kuwo to. A ye niŋ bankoo bee round. A ye karte ɲini. I ye kayitoo dii a la, IEC ye a la kuwo bee proof ko a ɲanta, a si loo noo le. Luwaa maŋ feŋ fo jee, i ko a si loo noo le. Kaatu bankoo luwaa le ko a si loo noo le. A ye wo bee ke niŋ bankoo kaŋ. A ye Gambia bee round. Gambiyanolu naata naŋ. I ye karte dii a la. I ye karte dii a la. So bii, doolu ye karte dii. Doolu ye karte dii Yankuba Dabo la. I maŋ ke ko i be UDP le. Doolu ye karte dii Yankuba Dabo la, i maŋ ke ko i be UDP le. Hani NPP, doolu ye karte dii Yankuba Dabo la. Karte fayoo le, moo wo moo i la choice be miŋ ti le. Ɲiŋ niŋ president election wo faŋo maŋ kiliŋ. I si moo je i baadiŋo doolu, i niŋ i maŋ tara parti kiliŋ. I ye karte ɲiŋ ka i ye a dii i la. Yoo, n na audio le kuntuta n bulu. Doolu bi jee karte fayi a ye. I niŋ a maŋ tara parti kiliŋ. A be ke la, n ko, ali fata moo la. Sojoo le be n na ɲiŋ luŋolu kono, diyaamoo n maŋ lafi a la. Ali moolu bula Ala ye aniŋ kiilaa, niŋ moolu ko i be deeriŋ, ali ko fo moolu ye diyaamu. Kaatu niŋ i ye kuwo doolu je, i te i dee la noo. Moolu ye tooɲeeroo bula, Ala maŋ lafi tooɲeeroo la. Kaatu a be temboo miŋ to, Yankuba Dabo ye niŋ bankoo bee round. Ali maŋ a stop a la, ka a fo a ye te loo la. Adama Barrow niŋ i la moolu maŋ kutoo tee, niŋ moolu ye kutoo tee tenkuŋ. Adama Barrow niŋ i la niŋ moolu maŋ, i ye feŋ ke sirifoo Sonko le mu, baŋ maa la tondi Sonko konda, sirifoo Sonko le mu. Wo le tarata nuŋ Birikama tundoo to. Adama Barrow tooɲeeroo bula, nte ka lafi, n ko, ali te Ala faa la, Ala moo tante wo ti. Ali tenkuŋ. Ali ŋa tooɲaa fo, niŋ Ala ye diyaa, niŋ bankoo la koleyaa niŋ a la tooroo, ɲaŋ-ɲaŋ maŋ soto, Gambiyanoolu bee be kumboo la, Gambiyanoolu bee be suffering. Adama Barrow wo le lijante. Minisita kiliŋo ka miliyoŋ miliyoŋolu suuɲaa. Minisita kiliŋolu ka miliyoŋ miliyoŋolu suuɲaa. Minisita kiliŋolu niŋ koridaa jelu. Minisita kiliŋolu ye miliyoŋ miliyoŋolu le suuɲaa niŋ bankoo kaŋ, i la minisitalu. Dookuulaalu miŋ be dookuuloo ye, minisitalu. I la niŋ diplomalu, miliyoŋ miliyoŋ suuɲaa i be wolu la niŋ bankoo kaŋ, i maŋ tara dookuu la. Yankuba Dabo, saayiŋ a naata West Coast, fata moo la. Niŋ meeya doolu bee be niŋ meeya dulaalu to le. Saayiŋ Yankuba Dabo naata ke meeyo ti West Coast. Saayiŋ, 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 saayiŋ. A fanaŋ be a la dookuuriŋo start kaŋ. A be a kaŋ ka a la kuwolu je le. Moo ye miŋ ke, moo ye a fo. Niŋ i ko banku dookuwo, oppositionoo miŋ ti wo, fenkoo miŋ ti wo, a bula, niŋ a be dookuwo la, niŋ i niŋ a maŋ buloo dii ɲoo la, because ite la moolu miŋ bi jee, i maŋ kutoo le tee. I maŋ soofaa, i maŋ kutoo tee, kaatu i tuta musu jeenoolu. Kaatu miŋ ne keta, sirifoo Sonko la niŋ fenku kasetoo miŋ fintita jaŋ, niŋ romance kasetoolu miŋ fintita jaŋ. I ko fo wandi musoo le wo ti faŋ ba, wo romance video, maale ka a fo ɲaadii. Wo romance video miŋ fintita jaŋ, kaseto, tape, audio. Duniyaa bee be wo fo la. Ite ɲanta Sirifo Sonko, wolu ne faŋo ɲanta, muŋ ne wo si ke i ye a je mee waatoo. Adama Barrow, ite ye Gambiyanoolu feeyaa le de. Ite ye Gambiyanoolu feeyaa baake le. N ko, Fresco le be n na, n maŋ lafi niŋ i ye sonka. Batu bana tikoo jenke. N maŋ lafi diyaamoo le, moolu niŋ i be kuu doo to, moolu tu kuu doo kono. Adama Barrow, a ke Ala ye, i ye a ke kiilaa ye, pressoo kana a dii Gambiyanoolu, Gambiyanoolu be siiriŋ Gambiya le, they are suffering. Kana i batandi diyaamoo la. Niŋ i ye a je bii i be siiriŋ niŋ mansa siiraŋ kaŋ, Adama Barrow, Ala taa koolaa UDP le mu. No matter what, miŋ ne keta i niŋ i teema, niŋ i boyita, kana i boyi dulaa juubee, i tara dulaa juubee. Niŋ i ye a je 2026 ye election o suuɲaa faŋ, UDP le ye i sindi ɲiŋ bankoo kaŋ. N ka wo le fo. Niŋ i ye a je i be election o suuɲaa la, Ala taa koolaa UDP le ye a tinna i keta ɲiŋ mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto i miira baake ko ite le labaŋ faŋ i maŋ a loŋ. Gambiyanoolu bataata le, i ye bankoo toora le. I la minister maŋ tara dookuu la, i la diploma maŋ tara dookuu la, moolu be toorariŋ. Kana moolu batandi. Yankuba Dabo saayiŋ a naata ɲiŋ dulaa to. Fata Yankuba Dabo la, please. 3 years bi jot la, ali ye a ke jaŋ ne, ali niŋ a tambita wo la. A ye ɲiŋ bankoo bee round fo a naata ke mayor ti. I aɲaanta wo le la. I ko i be a soroŋ na, i te a soroŋ na noo. Anduŋ niŋ i ko keloo ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu be finti la. Gambia bee finti, UDP. I ye a loŋ n ka ɲiŋ fo ali ye. N maŋ ke ali jawu ti. Yaya Jammeh maŋ ɲiŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, Yaya Jammeh faŋo maŋ ali treat teŋ. Yaya Jammeh maŋ ali treat ɲiŋ bankoo kaŋ teŋ, i ye a loŋ wo le ye a tinna. Atelu maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. Ali bataata le, biriŋ ali niŋ Barrow tooɲaa 2017 wo le keta 18, bari biriŋ saayiŋ ali niŋ Barrow waalita, kuu wo kuu ali be a to, Barrow a be ali nooma. Anduŋ atelu le ye a sindi ɲiŋ bankoo kaŋ, atelu, aniŋ kayiroo bee, a be miŋ kono bii, Ala taa koolaa atelu le ye a ke jee. Bari Yankuba Dabo ye miŋ ne ke, a ke Ala ye, i ye a ke kiilaa ye, n batu ŋa n na tikoo sidi ko. Moo bula free. Please, why? May ñu jàmm. Yankuba Dabo fanaŋ mu Gambiyano ti, kana a tooɲee. Kana a tooɲee, nte a la kuwo faŋo n bali fa, biriŋ ŋa a nataaloo. Moo be a bula. 3 years bi jot na, Yankuba Dabo maŋ boyi, ka ite le boyi ite kaŋ. N ko Gambia, ali diyaamu, misilimoolu ali diyaamu. Misilimoolu ali diyaamu, misilimoolu, tiiɲaaroo be keeriŋ bankoo kaŋ. Ali tooɲaa fo, niŋ i ye fitinoo miŋ a ka kurukuru jaŋ, moo te a taa la. Niŋ i ye fata moo la, KMC maale ka a fo ɲaadii. Ne ka, West Coast. Saayiŋ saayiŋ moo miŋ naata West Coast. Ite le West Coast mayor miŋ bi jee, fo mayor le mu baa, tondi. Sirifo Sonko le mu baa, tondi. Nto, Sirifo Sonko le fo ɲaadii Sonko. Wo la juke, wo la romance video, niŋ romance, niŋ kuma kalantaŋ foolu. Ite la diploma le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Yaya Jammeh waatoo a maŋ ke, Jawara waatoo a maŋ ke. Ite ye Gambia, duniyaa bee ɲaa dundi Gambia la. Ite ɲanta wo muta la wolu ne ye a samba Mile Two. I ye a soroŋ. Bankoo ye a charge, a ye bankoo luwaa joo, i ye a sanction, a te dookuwo ke la wo bankoo kaŋ. Niŋ a be dookuu doo ke la, a ye taa ke, bari a be a tara wo siiraŋ a ye bo jee. Wo le ye ɲiŋ sexy pona kafoo dundi moolu la bankoo kaŋ, ite le mansakundaa dookuulaalu foloo le wo ke jaŋ. Ko, i la mansakundaa dookuulaalu le sexy le ke, i labanta police station o to, musukuu keloo niŋ keekuu keloo, ite le mansakundaa wo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Fata, fata, fata Yankuba Dabo la. Wandi moo bula a ye free. Nte Yankuba Dabo, n maŋ tara UDP, ali kana, moo kana. Soojoo, n maŋ lafi diyaa, soojoo le be n na, niŋ wo nte n be feŋ fo la. N ko, Yankuba Dabo, n maŋ tara, n ka tooɲaa le fo, niŋ n maŋ ke UDP kuta, a ye fata moo la. Way, ite la Sirifo Sonko ye miŋ ke jaŋ, fo a tondi faŋ, Sirifo le. Wo ye maaɲaa miŋ ke jaŋ. Musu niŋ musu kanu, feŋ maale ka a fo ɲaadii, wandi musoolu romance niŋ kuma, niŋ caga kumoolu bee fo jaŋ, ko wo bee be yaariŋ duniyaa kono. I ye i miira ite le mayor muumee. Wo le wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ite le mansakundaa dookuulaalu niŋ kaari niŋ kaari la musoolu be kanoo la, kaari niŋ kaari kee le be kanoo la, doolu fo police station o. I la mansakundaa dookuulaalu, i ŋayiboolu fintita ɲiŋ duniyaa kono jaŋ ne. Fata moolu la. Saayiŋ saayiŋ niŋ n naata West Coast, a bula a ye a la dookuwo ke. Ali a bula. Ala maŋ lafi tooɲeeroo la. 3 years bi jot na, ite le boyita Gambiyanoolu kaŋ, i ye miŋ ke i la, fo i ye moo lafaa. Ite le ko i be three, n ko, ali tooɲaa fo Gambia. N ko n na kankaŋ faa. Ɲiŋ bankoo bee be tiiɲaariŋ teŋ, niŋ n be moolu batandi la jaŋ. A ye fata wandi kenoo, ate la cagoolu. Billahi wallahi taala. I la ɲiŋ mansakundaa dookuulaalu le cagayaa ke jaŋ. Fo Sirifo wo la video yaayita fo fenkoo lem audio. Duniyaa bee ye wo fo, hani bii wo be ɲiŋ social media to yaayi. Doolu fanaŋ ye a ke ŋa i bee moyi jaŋ. Doolu fanaŋ ye a ke ŋa i maŋ i soroŋ. I maŋ i bayi dookuwo la. I ko Yankuba Dabo ye ɲaa loo kaŋ, Gambiyanoolu ye kartee ɲika i ye a dii moo miŋ na. West Coast ali bee finti. Anduŋ niŋ i ye kidoo fayi ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu naa i bee buŋ na kidoo le ye i faa. Ite leŋ jamaa ti. West Coast, ali ye ali la kartee le fayi Yankuba Dabo ye a winta. Gambia faŋo bee nte, West Coast bee nte de, Gambia bee ye finti. I te a soro daari ti i ka a je. I naŋ jamaa ti. Samajee ye ite i soronto, a ka ate tenkuŋ. Samajee ye ite i soronto ka ite fata la moolu la. Ite la ɲiŋ keeɲaa miŋ ti silaŋ Barrow. M batu ŋa n na fenkoo miŋ. Billahi n kaŋo ye bo de. Ŋa naa rumbaŋo bo i kuŋ kaŋ. N ko, Gambia, ali bee finti ali ye Yankuba Dabo wali. N ko Barrow, muŋ ne mu? Ite le cagoolu i maŋ i soroŋ. West Coast, ite le meeyoo ye caga i ye a ke West Coast. Bana tiɲaaroo keta le de. Biriŋ nte wo moyi n kijoo tiita le. Doolu fanaŋ ye audio fintita. Wandi musu kanoo niŋ wandi kee kanoo. Kirimbaasoolu fo police station, ite la moolu ye wo dundi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I la mansakundaa moolu. Aniŋ i la faŋo la moolu, cabinet moolu. Ye wo bee ke jaŋ ne. Ɲiŋ 3 years be joti, niŋ i maŋ boyi kaŋ, ite le boyita a kaŋ. Gambia diŋo le mu. I ye miŋ fo i ɲanta wo le ke la. Niŋ i maŋ a ke fanaŋ, i ka moolu japinkaŋ moolu ka mina le. Niŋ wo kuwo tambita, a be a la dookuwo la. Kaatu ŋa a moyi le doolu ka a fo ko, hayi, ko Yankuba Dabo ka ɲiŋ mumantaa dookuu le ke la fo UDP nkoolu doroŋ. UDP nkoolu doroŋ. Niŋ UDP nkoolu ye a faasaa, a te i fili la noo jee, a si moo doolu taa noo le. A maŋ a fo ko a be KMC, a be West Coast dammaa le ke la UDP fenkoo ti, hani. Moo doolu ye kartee fayi a ye, i maŋ tara UDP. So Gambia be siiriŋ wo le ye jee, bari a la ɲantoo loŋ, a ye tara jee, a ye UDP diŋolu fanaŋ taa, minnu ye loo taa, minnu ye a faasaa, a ye i taa ye dookuwo ke a ye, a la ɲantoo loŋ. Haa, a diyaata ate le. Niŋ 100 loŋ, a ye a bee ke UDP ti, a ye 1 percent o ke parti doolu ti. A diyaata ate le. Ali kana moolu batandi waayi. Ali ɲanta miŋ saata la ɲiŋ bankoo kaŋ, ali maŋ a loŋ. Yankuba Dabo muŋ tuma la a naata West Coast? I ɲaa maŋ tiliŋ moolu la, minnu be suuɲaaroo la, minnu be bankoo naafuloolu bee suuɲaa la. I ye minisita jamaa le soroŋ. I niŋ minnu be kodoo suuɲaa, i ko i ye i bayi dookuwo la, i ye jamaa le soroŋ i kono. I ye jamaa le samba High Court ka kodoo taa a bulu. Ale, i ye baaroo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ite fata la moolu la. Yankuba Dabo fata a la. Niŋ i la moolu maŋ kutoo tee, niŋ i la moolu maŋ kutoo tee, moolu ye kutoo tee, i ko wolu te ke la, a be ke la le. Fata moo la, ite a ɲanta le. Ite le niŋ dookuulaalu maŋ i maakoyi. I ka i niŋ moolu le fayindi jee ko i be a fo i ye taa kaari arrest, taa kaari kama, taa kaari kama. Moolu ka i danka le luŋ wo luŋ. Wo dankaroo be i muta la le. By and force. Waayi, lii moyi lan. Moo fanaŋ ye a ɲaanoo bula. Ite le moolu maŋ kutoo tee, moolu le moolu ye kutoo tee, i ko hani. Because ite le niŋ mansakundaa dookuuloo le jaŋ. Exposing keta i la jaŋ. Audio le fintita jaŋ. A keta fitina baa ti. So, i maŋ wolu samba court. Wo le bankoo reputation o faŋo le tiɲaa. Diplôme be ɲiŋ dookuwo le ɲiŋ bankoo kaŋ, mansakundaa dookuwo le ka ɲiŋ maaɲaa ke. Wo le keta jaŋ. Pono kafoolu bee keta jaŋ, i la moolu le kurukuru jaŋ. Fata moo la. I ye a loŋ tooɲeeroo maŋ beteyaa. Because Yankuba, a la fanaŋ na ɲantoo lemu, banku diŋo lemu. Ye. Banku diŋo lemu. I ye Senegalolu dundi n na bankoo kaŋ for nothing. Senegal soojaroolu. Bankoo naafuloo ɲanta miŋ soto la ka Gambiyanolu balundi a la. Ali ka Senegal soojaroolu joo wolu la. Ali ko ECOWAS. Wolu le ka wolu joo. ECOWAS be miŋ dii la wolu la, i te wo dii la bankoo moolu la i survive. Banku diŋolu la ɲantoo lemu, i ye kartee dii Yankuba Dabo la. Banku diŋo lemu ko i be ɲaamiŋ. Niŋ i la moolu maŋ kutoo tee, sila i lafita miŋ na la. Niŋ i la moolu maŋ kutoo tee, saayiŋ i ko moolu ka naa kutoo, moolu ye kutoo tee fepa. Ite le niŋ dookuulaa miŋ be ke jana West Coast. I fanaŋ waayi, moolu tu waayi. Siri fo Sonko lem fo ɲaadii, wo juwo be fo juwo lem baŋ fo audio fintita jaŋ, wandi musoo, wo crime o niŋ wo problème o jaŋ. Wo ye disgrace o laa Gambia bee kaŋ, a ye disgrace o laa i la mansakundaa dookuulaalu kaŋ. Aniŋ Gambia diŋo bee kaŋ, i ɲanta wo muta la i ye a soroŋ, wo miŋ maŋ ke Jawara jamaanoo, a maŋ ke Yaya jamaanoo, ite le ye reputation jawoo dundi Gambia kono, niŋ mansakundaa Gambia kono. A tinna Gambia maŋ jari dulaa to feŋ na. Bankoo bee keta kosoo niŋ jeene dulaa ti. Minister be suuɲaaroo le, minister be suuɲaaroo le, be suuɲaa how many millionolu. I ka wolu le moyi, koridaa jelu. I ye jamaa samba i kono Mile 2. I ye jamaa samba court la. I ka bula moolu nooma muŋ ne la? Yankuba Dabo la ɲantoo le mu. Bankoo moolu ye kartee dii a la. A la ɲantoo le mu a ye dookuwo ke jana West Coast. Fondinkee le mu a fanaŋ ti, a fanaŋ be a try kaŋ a ye dookuwo kumaasi le. Ite le wo musu kuwo, musulaalu miŋ be naka. Ɲiŋ kee wudeelu miŋ be fo kee kudaalu le mu baŋ. I be musu kuwo doroŋ ne ɲiŋ West Coast. I ye wo bee ke jaŋ ne. Ali ka wandi kodoolu parasi. Dookuu maŋ tara keriŋ bankoo kaŋ. Minister bee keta millionnaire. Kodi baalu le ka fo, niŋ i tuloo ye i moyi i ka jaakali. Ite le minister le niŋ musu kuu problemoo naa fee Gambiyanolu kaŋ. Ŋa i la audiolu je jaŋ ne, ŋa i la kuwolu je jaŋ ne. Biriŋ Yaya jamaanoo miŋ maŋ ke, Jawara jamaanoo miŋ maŋ ke, ite le wo reputation jawoo dundi Gambia jaŋ. So 3 years bi jot na, problemoo muŋ ne mu? Muŋ ne mu? A la ɲantoo le mu. Nte ka jaakali le fo. N ko, niŋ i ko i be kuwo doolu fo la. A la ɲantoo le mu. A la ɲantoo le mu a ye feŋ ke. A ye loo, moo, n ko fo a be election, maani ka a fo, a be campaign la waatoo miŋ. Gambia bee ye a loŋ. I ka naa sii ko i ka taa wo le kili High Court koteŋ. Billahi wallahi tallahi, West Coast. Gambiyanolu, n lafita feŋ fo la Gambia diŋolu fo, n lafita feŋ tindi la. Bari m batu, n te ali nene, bari m be tanca ke la ali. Ali maŋ baraka, ali maŋ baraka, kaatu m maŋ ali fo keelu le bi jee fo musoolu le be wo bankoo kaŋ. M maŋ ali kalaŋo loŋ. Ali te le tu deeriŋ niŋ dulaa to. Niŋ m be a la niŋ tilimbaliyaa la, aniŋ a la niŋ mansakundaa bee mu suŋo ti. I ye moolu la millioŋolu bee suuɲaa, bankoo bee be kumboo la. A ye minister miŋ bee a ka a fo a ye i bayi le, a ye jamaa samba High Court. A ye jamaa samba Mile 2. A ye jamaa le soroŋ. I ye naŋ siiriŋ niŋ moolu la millioŋolu be mumbayiloo Gambia kono. Million, million le miŋ suuɲaa niŋ bankoo kaŋ. A ka a ɲaa loo Yankuba Dabo kaŋ, saayiŋ, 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 saayiŋ. Moo miŋ taata a keta mayor ti fo already, a je wo bo dookuwo le doroŋ, a ka wo kili High Court le, because 3 years bi jot na kuwo. Puru muŋ na? Muŋ na ne i ye a loŋ ko 3 years bi jot na kuwo, ate le Yankuba Dabo le faŋ maŋ boyi a kaŋ, ate le boyita wolu kaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo, niŋ i ye bankoo diŋolu batandi le. Misilimoolu, ali finti ali ye tooɲaa fo. Misilimoolu, ali ka tooɲaa fo. Ali diyaamu niŋ i ye a stop a be maaɲaa miŋ na. A ye moolu dahandi waayi. Niŋ i ye a loŋ ko luwaa ye moo miŋ, ate luwaa maŋ a muta. Ate miŋ loota jee a ko sanji 3 be jii le, fo Kuraanoo ye muŋ ne fo faniyaa foo to? A ko duniyaa mansoolu, mansayaa miŋ faŋo bota Ala bala, a ye tii kiliŋ dii i la. I buka ke faniyaa foolaa ti. Kaatu Ala seneyaata wo ye le. Ali lamoyi n ka miŋ fo ali ye. Mansayaa miŋ bota Ala bala, seetaani mansoolu bi jee le. Mansa Tallaa faŋo mansoolu miŋ create. A la mansayaa kaŋ, a tii kiliŋ be i bala. Wolu te ke la faniyaa foolaa ti. Miŋ ka loo bankoo bee ɲaa la, a ka faniyaa fo moo bee ɲaa la. Ali bee ɲaa be a la. A ye loo a ko 3 years bi jot na, 3 years, sanji 3 m be jii la. A maŋ naa jii. Moolu la ɲantoo le ka a ye jii. No matter what, a ɲanta wo accept la le. A maŋ ɲaŋ ɲapi la moo kaŋ ka i soroŋ faŋ. Niŋ a ye miŋ muta, a ye i bula i seesuwo kono. Kaatu ate le ye kuma fula fo. Ate le ye kuma fula fo. So muŋ ne ye a tinna, saayiŋ Yankuba Dabo, 3 years bi jot na problemoo. Moo taata fo a ye campaign bee ke niŋ bankoo kaŋ. Fo a winta. Moolu ye kartee faa, a be a la dookuuriŋo la. A ye dookuuriŋo start ka a ke. Dookuwo saayiŋ a start ka a ke. Fiti fiti, i ɲaa ye a je a be dookuwo kumaasi kaŋ rek, a ɲanta wo la. Ite le Sirifo Sonko le mu baŋ fo niŋ tondi. N ka taa mistake ko, n be a fo la Sirifo Sonko. A kaŋo tala. I le Sirifo Sonko le mu baŋ? Sirifo Sonko le mu baŋ fo niŋ, wo miŋ ye a loŋ ko audiolu bee fintita jaŋ. Jene company niŋ Pona kafoo, wolu le ye a dundi niŋ bankoo kaŋ jaŋ. I maŋ wolu muta i ye i soroŋ. I maŋ wolu muta i ye i kili High Court. Muŋ ne bankoo reputation o tiɲaa? N ko ali tooɲaa fo n niŋ i ye. Niŋ a maŋ ke ko n be APRC la, n be UDP la, n be jana, nte ka tooɲaa le fo. Because ŋa a je le i be miŋ ke kaŋ is wrong. A ronta le. A ye a bula, a winta West Coast le, a winta le already. And a be fanaŋ be a start kaŋ na ka dookuwo ke West, even though muŋ ne keta. 3 years bi jot na, a ye moolu dahandi. I maŋ ate muta i ye a samba High Court. Itelu miŋ ye bankoo naafuloolu bee suuɲaa. Nobody above the law. Nobody above the law. Hani president faŋo luwaa be i santo le. I maŋ tara luwaa ye i santo le. Kodoo miŋ bee suuɲaata jaŋ, dipiteelu ɲanta i impeach la le, i maŋ a ke. Bee ɲanta, n bi naa wolu faŋo kaŋ ne. Ali maŋ sola siimaa la. I ɲanta wo le ke la i la, i ye jii. Wolu fanaŋ maŋ soŋ wo ke la. Kaatu n ka ɲiŋ miliyoŋo miŋ bee moyi, ko i la minisitaalu le ye a taa. A niŋ kuyaa niŋ a niŋ too. N ka a je ko, haa? Wo lemu ɲiŋ ti de. Miliyoŋo miŋ bee ka fee kunto. I ko i la minisitaalu ka miliyoŋ suuɲaalu miŋ be ke, moolu jaakalita. I ɲanta ite impeach la, moolu maŋ i impeach. I ɲanta i samba la Mile 2, moolu maŋ i samba Mile 2. Ite Adama Barrow. Fata moolu la. Yankuba Dabo bula a ye free. UDP nkoo lom. Banku diŋo lom. Haa. Wo lom de. Niŋ miŋ fanaŋ be faasaaroo ke. Banku diŋo lom, ka a ye wolu le taa. I be dookuwo la jee. Fo a ye foreigner doolu le naa fee naŋ ka dookuu ke jee. A fanaŋ ɲanta wo la, niŋ a ye moo-wo-moo naa fee naŋ KMC puru i ye dookuwo ke, a la ɲantoo la a ye a ke. Ko dulaa doolu bee ka a ke ɲaamiŋ. Ite la minisitaalu cagayaa jaŋ niŋ jeenoo moolu la bankoo kaŋ, aniŋ kodi suuɲaa niŋ porobemoo miŋ a be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, luwaalu taa ke i buloolu kono. Ka moolu faa ka i bula i ye free ɲiŋ bankoo kaŋ, ite la minisitaalu ye wo repression, mankutu jawoo loo jaŋ. Ka moolu muta ka a fo kaari ye miliyoŋ jamaa le suuɲaa, kaari ye ɲiŋ ne suuɲaa. I ye a samba Mile 2 le, fo i ye i sorondi, fo i ye i samba kiiti le. Moo nene maŋ a moyi ɲiŋ bankoo kaŋ, n ka a moyi le ko a ye kaari bayi le, wo kaari resign ta le. I ye wo le ke jaŋ, i la minisitaalu baaroo miŋ i ye a ke jaŋ, homosexual, porno kafoo, porno, i la minisitaalu le porno dundi Gambia. Porno. Ŋa audio jelu le moyi jee, i la minisitaalu ye tasaaroolu miŋ ke. Kumakaŋ jelu le fintita jee, i la minisitaalu ye tasaaroolu miŋ ke. Aniŋ dipitee doo bi jee, fo dipitee lem, fo kee le, wo fanaŋ juwo fintita jaŋ, wo be looriŋ, a be i la patii le kono. Miŋ naa i maŋ i bee samba Mile 2, wo si ke ɲiŋ bankoo kaŋ, President Jammeh waatoo. I ye bankoo bee ke kosoo ti. Jeenoo be siyaariŋ, moo faa be siyaariŋ. Gambia be over koleyaariŋ. Bankoo bee mu noora jawoo le ti. Bankoo maŋ tara seneyaariŋ. Tilimbaliyaa be siyaariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, kodi te keeriŋ Gambiyanolu bulu. Konkoo dunta bankoo kaŋ. Kuraŋ te régler la, jii te régler la, feŋ te régler la Gambia. Moolu nene maŋ miŋ je i ɲaa la, wolu be keeriŋ Gambia. It's terrible. I ka taa i ɲaa loo Yankuba Dabo kaŋ, moo miŋ naata saayiŋ saayiŋ. Saayiŋ saayiŋ. Jee. Sorry. Saayiŋ saayiŋ. Fata Yankuba Dabo la, ali ɲaŋ, n ko Gambia bee finti. N ko, ye a loŋ n ka ɲiŋ ne fo ali ye jee, ali ɲanta miŋ ke la, ali maŋ a loŋ. Ali ɲanta miŋ ke la, ali maŋ a loŋ. Bari ka tara siiriŋ jaŋ, a be a la niŋ tiliŋ, moolu be kamfaariŋ ne. Bankoolu be koleyaariŋ. Bari Yankuba Dabo le niŋ issue miŋ a ke teŋ, a ye ɲiŋ ne ke Modou Sabally la jaŋ. Look at this. A ko wo te dookuwo ke la, Yaya Jammeh la mansakundaa dookuulaalu le be a ye dookuwo la. Wolu bee Tangara, wolu bee dookuwo ke Yaya ye le. Ɲinnu bee, Seedy Njie wolu niŋ ɲiŋ groupe bee, minister Sir Omar Faye wolu bee sanji jelu niŋ Yaya loŋ. Naata dookuwo la, wolu bee dookuwo ke Yaya ye le. Moo jelu le be ate la mansakundaa minnu ye dookuwo ke Yaya ye? I si i konti ite baŋ na. Modou Sabally, a ye miŋ ne ke fo i ye a taa dookuwo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye moo le faa. Aniŋ miŋ ye moolu faa, i ye i bula le ɲiŋ bankoo kaŋ, i be siiriŋ, i be firiiriŋ. I ye justice taa i ye a kunna yelema daa, ate la bankoo minister le ye wo ke jaŋ. Like Abba Sanyang wolu. Look at them. Yoo, silaŋ duŋ. A ɲaa bo wo la. Bari justice be ke la moolu la moolu ye le de. A mee wo mee justice be soto la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ali be tilimbaliyaa miŋ na a bo la le. A luŋo bi naa la, ali maŋ niyo futandi la wo luŋo la. Moo bee siimaayaa duwaa, n ko siimaa le taa mu duniyaa ti. Haa, jaata kende a la bankoo ɲiima. Ali maa le wo diŋ naalu bee la, ŋa wo luŋo feeke. Justice be ke la moolu la moolu ye le, huk o hak la. Nte doomaata a be ke la le. N ko aniŋ nte faata a be ke la le. People olu ɲanta wo le understand ne, bankoo moolu le be a ke la. Wuluwolu le be a ke la. Moo ɲiimaalu le be a ke la. Gambia diŋ kendoolu le be a ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. Yes. Bari justice le, so miŋ naa ne ka loo i ka a fo Modou Sabally fanaŋ te dookuwo, a ye ɲiŋ ne ke wo fanaŋ ne jaŋ. N ko Gambiyanolu, ali ka tooɲaa fo. Misilimoolu, ali finti ali ye tooɲaa fo. Bankoo be conditiono miŋ to, niŋ tooɲaa buka fo, a be destroy kuu la le. Malayika te jii la ali ye Kaybara kele mantara. Malayikoolu te jii la. Wo keta kiilaa le, sallallahu alayhi wa sallam. Kaybara keloo, malayikoolu jiita wo le to. Gambia duŋ i te jii la ali ye, Ala te i jinji la. Woto niŋ ali maŋ ali tee siti, ali ye ali kuŋo firiŋ ɲiŋ kamma. Bankoolu miŋ ye oiloo soto, ye diamondolu soto, ye luuluwolu soto, bii wolu le be freedom fight kono. Bii wolu le ye i faŋo bondi. I ko i te a ke la slavery kono. Tubaaboolu ka taa niŋ i kuŋolu la. France niŋ moo doolu. Afrikanoolu ko i bataata le. Niŋ i maŋ wuli ye a ke, Ala te a ke la i ye. Niŋ i maŋ wuli ye a ke, malayika te jii la i ye ye a ke. Woto Gambia, ali wuli. Niŋ ŋa stop ka a la. Niŋ Yankuba Dabo le niŋ Kiriloo, bankoo bee wuli. Kaatu a boyita a kaŋ ne. Sojoo be n na, ite, niŋ wo faa. Niŋ i ye a moyi i te diyaamu la, n ko, bankoo bee finti doroŋ. Ali daani. Ali finti. Malayika te jii la, Kaybara keloo, malayika te jii la de. Malayika te jii la ali ye de. N ka miŋ fo ali ye. N ne ka fo ali la kuwo to, Gambiyanoolu. Keelu wolu le, keelu. Yankuba Dabo ye miŋ ne ke. Nte faŋo jaakalita le biri ŋa ɲiŋ je saayiŋ de. Ko la ne niŋ ye kuyaata fo ŋa diyaamu. Aniŋ sojoo be n ko ŋa diyaamu le, niŋ moolu ko i be dee la, ali ko moolu te dee la. Kaybara keloo to malayika te. Duniyaa bee be firiiriŋ ne saayiŋ. I ye a je. Ali Bongo la taa, moolu be a fo kaŋ ko i ye a je. Bii le Friday, dulaa bee be taama kaŋ ne saayiŋ. I ye a je. Motoolu bee be taama kaŋ ne, dulaa bee be hapundiŋ. I ko i kontaanita le. Ali Bongo la boo niŋ fenkoo to. I kontaanita wo le la. I kontaanita le. Atelu be siiriŋ Gambia kono, salaamu aleykum, aleykum salaam, jinkoo niŋ siinoo. Gambiyanoolu, tiɲaaroo ke. Ali wuli ŋa n tee siti. Ŋa bo Faransoolu bulu, kaatu Macky Sall wolu niŋ Faransoolu lemu. Diamond te Gambia, luuluu te n bulu, i ye n toora n na bankoo kaŋ, i ye n na baa le tiɲaa. Gambia baluu dulaa be baa le bala. I ye n na baa tiɲaa, i ye n na agriculture tiɲaa, i ye feŋo bee tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, because bankoo ɲiŋ, hey, kuu jawubaalu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ruuruwaara jawubaalu le be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka miŋ fo ali ye, minnu ye a loŋ ko a réglé. Yankuba Dabo. Ali tooɲaa fo Barrow ye, a ye fatawandi moo la. Nte maŋ lafi advantage jaayoo la, kaatu ŋa ɲiŋ miŋ je teŋ, is wrong, is wrong. A ye a bula. 3 years bi jot na, ate le ye faniyaa fo Gambiyanoolu ye. Ali tooɲaa fo niŋ i ye. Misirimoolu, ali finti. Ali ka miŋ fo ko Ala ko mansakeelu. Ala ko ali mansakeelu, ali tooɲaa fo i ye. Duniyaa mansoolu, Mansa Tallaa ye miŋ tunka, wolu te ke la faniyaa folaa ti. Mansayaa ka bo Ala le bala. Bari niŋ 419 mansaalu ka moolu toora jaŋ, ka moolu batandi jaŋ. Ali ye moolu, n ko nte bataata diyaamu. Moolu bataata niŋ i ye moolu toora, a be siiriŋ bankoo kaŋ jinkoo niŋ siinoo la. Ali tooɲaa fo niŋ i ye. A ye Gambiyanoolu so peace la. Ate la minister bee be kodi suuɲaa la. Bee be bi suuɲaaroo be keeriŋ bankoo kaŋ. Muŋ ne mu, a maŋ wo régler. A ko Yankuba Dabo. Billahi wallahi tallahi, ali bee finti bankoo bee, UDP. Ali finti, ali loo ali naa kuŋo la. Ɲiŋ doo, ali jiinoolu duŋ, keebaalu faŋo ye jiinoolu duŋ. Ali faalu, ali bee tayisili siti, ali ye jiinoolu duŋ, ali ye faanoolu laa kaŋ, ali ye ali tee siti fo a ye jaa kutu. Paraa wo paraa ye ali maa doroŋ, ali fenkoo ke fenkoo kono. Asiboolu muta ali bulu, ali ye i buŋ fenkoo la, isansoo la, ali ye i malaa. Nte le ye a fo. Ali isansoolu ke kaboolu kono. Senegal le ka ali ye a je le, i ye a ke ɲiŋ keloo la. Ka dulaalu malaa. Ali fanaŋ ye wo ke. Ali taa kaboolu sori fo i ye fori. Billahi, alitelu paaraalu, ali maŋ ali dookuwo loŋ, ali maŋ ali la haajoo loŋ. Niŋ i ye ɲiŋ bankoo bee tiɲaa, aniŋ domoroo ali buka a soto noo. A ka lente a ka taa Gambia soojaroolu samba Niger keloo to. Soojaroolu duŋ muŋ ne mu? N ko ali ye ɲiŋ muta, ali ye a siti a ye jaa buŋ kono. Bari soojaroolu, muŋ ne mu? Yankuba Dabo, naa ka fo Yankuba Dramé. Ali wo faŋo siti. A naata Adama Barrow, moolu bataata diyaamoo la. Niŋ ali maŋ wo ke noo, ali moolu bula, niŋ i be demonstration, ali i bula i ye free. Yankuba Dabo duŋ, banku diŋo, moo bee finti nak. Biriŋ UDP fo NPP, saatee bee, na APRC, ali finti, ali ye ali tee siti. Keloo ye ke, moolu bataata diyaamoo la le waay, ali ŋa tooɲaa fo waay. Ŋa tooɲaa fo. N ko, ali ka bo, niŋ i ko i be ali jasi la ka ali liba, ka ali tear gas, ali fanaŋ ye tear gas, tear gasoo miŋ ti, ali esansoolu ke kaboolu kono, ali buka haaɲi Gambiyanoolu, ali buka haaɲi. Ali niŋ Senegal maŋ kiliŋ. La ilaha illallah. N be Usumani Sonko kaŋ, n be Yaya Jammeh nooma. Sora Musa jiyo aniŋ tulumandiyaa Sara Biriŋ Jeme. Mansa diŋo le mu a ti, biriŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, ali maŋ ɲiŋ yabaate kuwolu je. Adama Barrow naa la niŋ mansakundaa dookuulaalu be ɲiŋ kuulambaliyaa miŋ na, ka bankoo naafuloo bee kasaara, ka moo bee toora. I ko civilianoolu faŋo te kayira soto, moolu be bataariŋ. Yankuba Dabo miŋ naata naŋ kunuŋ kunuŋ Faninkee, bii ka a taa i nii jii la. A be i nii jii la le. Yankuba Dabo i nii jii. I ye ke Modou Sabally la jaŋ, ka a toora jaŋ, puru muŋ na? Moolu te dookuu ke la. Suŋolu bee be sorandiŋ a la. A ko Yaya Jammeh. Yaya Jammeh jamaa. Tankarawolu miŋ bee be dookuu la Yaya Jammeh, miŋ ye a loŋ a maŋ stop. Tankarawolu bee mu mafia le ti. Haa? Miliyoŋo, miliyoŋo le be wolu bulu ɲiŋ bankoo kaŋ ko, billahi wallahi taala, niŋ ali maŋ tooɲaa fo. Ali maŋ tooɲaa, bankoo Mansa Tallaa be a lampi la le. A ye miŋ ke Annabilaahi Luutu jamaanoo, a be naa wo le ke la ali la, moolu bee daha diyaamu, ye ali tuutu Old White kono. Kaatu atelu mu ne muŋ ti, m maŋ a loŋ. Yankuba Dabo by force, cegiŋ, nte le ye a fo. Nte maŋ tara UDP, UDP bee wo loŋ. Aniŋ Yankuba naa, m maŋ taa karte dii a la. Yoo, silaŋ duŋ. Nte le na APRC Babili Mansa fenkoo, ŋa wo le support. Jeff Sanneh la, ŋa wo le support. Yoo, bari niŋ Yankuba winta, banku diŋo le, Ala ɲanta wo la, moolu le lafita a la. N ka tooɲaa le fo ali ye de. Ali fata moolu la. Nte ye a je le a be, biriŋ last time faŋ ŋa a fo n na audio to le, because ŋa a je le, a la dookuu doo le mu a be wo sita kaŋ West Coast. Ka a fo a ye planoolu miŋ ke, aniŋ wolu faŋ niŋ fenke tondi. N na moo ST, n na star. ST fanaŋ be yiriloolu la dulaa to. Very good. A naata ɲiŋ semboo la, mashallah, ali kana a catu. Ŋa a je doroŋ ko, Yankuba be dookuwo la, ala, even though a maŋ ke APRC ti. Gambian diŋo le mu. Ite i la moolu ye rimba papa doŋo le ke jee, ponna kafoolu cagayaa ye wo le ke n na bankoo kaŋ, wo le NPP, m be wo le fo, NPP dookuu la, i be dookuu la, i la mansakundaa moolu lemu. Sirifo Sonko bota muto NPP. I maŋ a soroŋ, n lafita le, n ko kooriŋo ka maa la ko koori, wolu miŋ ye kooriyaa faŋo fayi. Ka moolu disturb jaŋ niŋ caga diyaamoolu niŋ ko, itelu la moolu ye wo ke jaŋ. Fata Yankuba la. N ko, bankoo moolu, ali finti, ali ye diyaamu, ali faalu ye diyaamu niŋ i ye, fata moo la. Niŋ kuwo doo bi jee, tilimbaliyaa le wo ti. A ye moo bula, moolu le ye kartee dii a la, i la ɲantoo le ye a dii, i lafita ate le la, i ko i lafita a la, i ye a dii a la, a ye i bula. Yankuba Dabo, Gambia bee ye finti ye a solidarity ke a ye. Nte solidarity ŋa a ke Modou Sabally ye. Miŋ na ŋa a ke a ye, Modou Sabally nene maŋ bula Babili Mansa la a neŋ. Even Yankuba Dabo, n niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, even a ka Babili Mansa against la, a ka miŋ fo a ye. Bari niŋ issue, a boloo te la, a buloo be santo la, aniŋ banku diŋo le mu a ti. Aniŋ m be a support la kaŋ. Aniŋ moolu la ka a fo ko a ka Yaya Jammeh neŋ ne waatoo, n na haajuu te jee. M be ɲiŋ issue la de. I boyita a kaŋ ɲiŋ to baake le. N ko ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo. Parce que ŋa a je le niŋ diyaamuta doolu le bi naa fo la, a wo saaɲaŋ, Yankuba Daboolu bula, n ko, ali n dahandi. Yaya Jammeh ye kuu ke minnu ye, a ye bunjaŋolu loo, a ye kuwolu ke, i ye i bo a to le tili kuntee baa, a ye felentiŋ Barrow nooma. Bulu le ma soonal. Moo kana niŋ, because i ye a loŋ n be diyaamoolu la doroŋ, m maŋ ka a fo ti ka fo gayil fo kaatu, nte le niŋ kafu moolu, wolu ye a loŋ ne. Niŋ mu eewuta le. Ka fo ti ka fo gayil deŋ eewu, deŋ nanda. Suma gayi fii. Ne nandata le. Duŋ wa cali cali. I be ko cali cali diyaamu ke. Moo wo moo diyaamuta jara kuma kesoo le be i buloo kono. Kesoo le be n na moolu buloo kono. Ka fo ti ka fo. M be duwaa la taalaa niŋ naayaa la, siimaayaa la niŋ jaate kendeyaa la niŋ ali bee. Babili Mansa naa waatoo, m be jaagar jaagar la kafoo ɲaato. Wolu kuu si a tiiloo niŋ bankoo kaŋ. Niŋ miŋ be tii la ye tii, niŋ miŋ be duŋ na laaraŋo koto ali duŋ, niŋ miŋ be yeema ne yeema. Niŋ sooraa be duŋ na jee, ali maŋ niyo futandi la wolu la. Haa? Muŋ na miŋ ti teŋ, bul leen ñu yab. Niŋ diyaamuta i si naa fo i faŋ NPP nkoolu ko ali mee loŋ. I bi naa fo i faŋ ko, awa, Yankuba Dabo miŋ ye a loŋ ko, a ye Yaya Jammeh ke teŋ ne, a ke teŋ, m be a fo la a diyaata ate le, m bataata diyaamoo la. Yaya Jammeh ye minnu maakoyi, a wuluwo la, a baadiŋo la, a teeroolu, i bee ye a jamfaa. Soko Yankuba Dabo, wo nene maŋ a support. Fine. A la ɲantoo la a ye ke opposition o ti. That is not my problem. N ko, Niŋ i suuɲaa, a winta jee le. N ko Gambia bee finti Yankuba Dabo faa saawo, ali kana wo ke. Barrow suuɲaari moolu, a maŋ i samba Mile 2. A be wolu bee hee naŋ siidi. I ŋa a miira ko million, million, Aba ye wo le suuɲaa. I ka jelu le fo wo kunto? I ko Aba ye miŋ taa, nte wo jaakalita le. Koridaa jelu, million jelu, a be siiriŋ. I ye a samba kiitii la le baŋ, ali ye a moyi le. I ye a samba Mile 2 le, ali ye a moyi le. Aba be a la kodoo domo la hani bii. Billahi wallahi tallahi. A ye moo jelu le bayi, hani a maŋ ke Aba faŋo ti. Hey, ali ŋa tooɲaa le fo niŋ ye. Yankuba Dabo naata jee saayiŋ saayiŋ ne, muŋ tuma la a ye dookuwo kumaasi office to. Salaamu aleykum, wa aleykum salaam. I ko i ye ko haa, n ye i dankuŋ na High Court, puru muŋ na? Hey, High Court be malaa. Ali esansoolu ke kaboolu kono, baa ko, n ko keebaalu, ali tee siti joloo la. Parent wo parent miŋ ye kalaŋo loŋ, ali miŋ ali keekuwo loŋ niŋ bankoo kaŋ, ali be suffering miŋ na niŋ bankoo kaŋ, ali be toora la, ali be halakiriŋ niŋ bankoo kaŋ. Yankankatoo niŋ halakoo miŋ be a la, ali miŋ ali kalaŋo niŋ ali keekuwo loŋ. Niŋ moolu be finti la, ali ka tear gasoo fo i kaŋ. Niŋ jinkoolaa niŋ siinoolaa miŋ ye a loŋ ko ali toora, ali batandi, ali ke dustbinoo kono, a ye Senegal soojaroolu landi ali kaŋ niŋ bankoo kaŋ. Security, no security. N ko, billahi wallahi tallahi, niŋ ali maŋ fata moolu la. Niŋ cenkisoo kata be kete kete jayi, i be ali bee muta la i ye ali siti. Moo te kana la ali kono. Ali maŋ régler. I ye miliyoŋo bee suuɲaa, i ye suuɲaaroo bee ke, niŋ kendiŋo ye miŋ na taa. Ali ŋa tooɲaa fo waayi. Bankoo bee finti, Yankuba Dabo la kuwo. Bankoo, ali ali tee siti. Jamura bere fayoo le, ali beroolu ke baakoolu kono. Wo lem de, niŋ i ye ali tear gas, ali ye i buŋ, kidoo niŋ ali ye wo fayi niŋ bankoo kaŋ, ali ye moolu faa. Kidoo ali ye wo fayi jaŋ, billahi wallahi tallahi. Population bee be finti la niŋ siloo. Koyinoto kaatoŋ, n be revolution fight. Ali be kidoo bo la moolu la le. Ali la kaatoŋ fenke tondi faŋ. Busumbala le fo saatee tondi faŋ. Faraba isu, ali tara kidoo fayi moolu kono. Nonsense. N ko, ali tear, niŋ i ye ali tear gas, ali kaboo fenkoo tondi, Senegalais ka a fo ɲaa. N ko, France jaŋ keta jaŋ ne. Buwolu, ali taa fenkoo, wulu buwolu taa, ɲankuma buwolu wo. Hey, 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 way, way. Ali wulu buwolu taa, ɲankuma buwolu, ali ye i ke kaboo kono. N ko n ka miŋ fo ali ye ŋa a loŋ ne. Ali kaboolu daa, janniŋ niŋ belluŋo, ali kaboolu bee daa soroŋ. Niŋ i ko tear gasoo fita, ali fanaŋ ko fiw, buwo ye tindi i kaŋ. Haa de, kele feeroo lem niŋ ti, ŋa a je tele, ŋa a je Senegal, ŋa a je tele kono jaŋ. France le ye a ke. Haji da hayla le baaroo ke le. TikTok to ŋa a je jee France, le fenkoo, live Facebook, le live TikTok to. Buwolu be fayi la poliisoolu kaŋ. Tear fenkoo. Niŋ i ye ali buŋ, ali ye i buŋ wo la. Niŋ i ye ali buŋ, ali ye i buŋ wo la. No miŋ ti teŋ. Bankoo bee finti. N ka n kaŋ faa baake le, advantage siifaa ka jayi niŋ baŋ. Moo faalaalu ye naŋ sii Aba wolu. Wolu be enjoyment la. Hooroo boyita le. Nte jaakalita le n jomolu, Barrow maŋ kuu, a maŋ kuu bulandi wolu la de. Minnu ye million, million, a ka Yankuba Dabo le muta saayiŋ saayiŋ, wo ye taa danku mayi jana. Supreme Court, High Court. N ko, Gambia koyinoto kaatoŋ. Ko, sojoo le be n na diyaamu maŋ lafi a la. Koyinoto kaatoŋ, moo bee finti. Solidarity for Yankuba, a kuŋo be daamiŋ, Barrow kuŋo be daamiŋ, kuŋo be. Ali ali tee siti diŋ joloo la. N ko ŋa feeroo miŋ fo ali wo ke doroŋ. Niŋ i ye ali tear gas, ali ye i buŋ buwo la. Ali ye i buŋ esansoo la, i mala. N be daha diyaamoo la. Niŋ moo tooranteelu. I te kuu bula le, i te kuu fe, i mina mele maaje, niŋ i ye kafoo je. Baara. Mina miŋ ti teŋ. Ali be siiriŋ, ali domoroo, ali buka lafi la ka a soto noo. Niŋ karoo faata, janniŋ doolu ka i la sarari muta faŋ, i ye jaakali. Ali be woosi la komi ali be miŋ fo la. Niŋ i ko ali ye taa tear gas fayi, ali ɲaamaata tear gas fayi, jeri je pig, tear gasoo. N ko niŋ i ye ali buŋ doroŋ, ali ye i buŋ buwo la. Ɲankuma buwolu niŋ fali buwolu, bee be niŋ bankoo kaŋ. Niisi buwolu, saatee bee finti. Waaye lii mooy lan? Moolu jaakalita. Haa, niŋ tilimbaliyaa wo duŋ. Aniŋ i ko i te diyaamu le, i si diyaamu. Muŋ ne ɲiŋ ti de? Tuniŋo bonoto. N ko, Gambia bee finti doroŋ, diyaamoo maŋ lafi a la. N be n na kumoo daŋ na jaŋ. Soojoolu be n na, n kaŋo be jaŋ na naari kuu kaŋ. Gambia bee ye finti doroŋ. N be n na audio daŋ na jaŋ. Ali finti. Ali maŋ sola siimaa le, niŋ n kaŋo, niŋ n na soojoo batta, n be diyaamu le, Gambia bee ye finti. Solidarity for Yankuba Dabo. Ok. N ko, bankoo bee ye finti doroŋ. Soojoolu, n na feŋkoolu, n ko n lafita kumoo daa jaŋ, bari n bata ŋa a futandi domandiŋ. Bankoo bee ye finti. N ko, Yankuba Dabo, Gambia diŋo le mu. A taata nuŋ fo Angleterre, a naata naŋ sii kotente niŋ bankoo kaŋ. Biriŋ 3 years bi jot na. N ko, bankoo bee ye finti, n ka miŋ fo ali ye ŋa a loŋ ne. N maŋ lafi diyaamoo la. Soojoo le be n na. Niŋ ŋa wo bondi, n ɲaa be jiyo bo la. N ko a ye ali kana wolu batu. Bankoo bee ye finti doroŋ. Waaye lii mooy lan, lu doy, doy waay. Bankoo moolu be koleyaa ko le, i be konkoriŋ. Minister be suuɲaaroo miŋ bee la. Niŋ n maŋ kuu noo minister la. Niŋ i ko a ye miŋ bayi, wo niŋ miliyoŋo le ka taa. Bankoo bee le miliyoŋo. Ite a mala minister kiliŋ soro, ite a mala minister kiliŋ samba kiitiyo. N ko, 70, naka, 70 deenaanoo miŋ bee faata jaŋ. Nte ko 300 deenaanoo. Boori Jaw miŋ. Miŋ nana a maŋ doctor samba, ite samba kiitiyo la. Ka taa Minister of Health. Jamaa le be wo kuwo kooma, jamaa le wo Boori Jawo dundi bankoo kaŋ. Feeke waafi pharmacie ŋolu to, wolu bee ɲanta arrest la le. Niŋ moo bee ka niŋ bankoo kaŋ, ali ŋa tooɲaa fo. Niŋ maa niŋ bee ka niŋ bankoo kaŋ, ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Wo bee keta jaŋ. Minister bee keta suŋo ti. Aniŋ musu kuwo, pono kafoo, i be wandi jeegoolu nooma, i be wandi musoolu nooma, a crime-olu keta jaŋ, police taalu keta, fitinoolu keta, minister le keta niŋ bankoo kaŋ. Miŋ nana moolu bee bayi, a ye i samba maa, n ko bankoo le koko doo i ka puncuŋ puncuŋ wolu la, i ka musu kuwolu bee ke wolu la. Banku diŋolu de ye a suffer. Wo bee maŋ ke jaŋ. So Gambia bee finti. I ye solidarity ke Yankuba Dabo ye. Nte niŋ a maŋ tara parti kiliŋ. Bari n na ɲantoo lem, banku diŋo lem, miŋ ye miŋ ke a la teŋ, a ye n niyo kuyaa le. Because miŋ na i advantage o, i be wo le jayi kaŋ a kaŋ. A la ɲantoo la i be wo kuwo ke niŋ bankoo kaŋ. Do or die, Gambia ye wo muta i kamma. Do or die, n ka miŋ fo ali ye a moyi. Baawo imaamoolu be siiriŋ, lonnaalu Gambia, minisirimoolu bee be siiriŋ. I ɲaa be niŋ keɲaa la niŋ bankoo kaŋ, niŋ Barrow be miŋ ke kaŋ. I be deeriŋ. Niŋ fitinoo. N ko, oh my God. N ko, ali finti mbedoolu kono. Gambia bee ye finti doroŋ, n ka wo le fo ali ye. Ali kana moolu batandi. Ali fata Yankuba Dabo la. Maama i ka minnu ye suuɲaaroo ke niŋ bankoo kaŋ, i la minister, aniŋ i maŋ i arrest. Ala ka n niyo kuyaa. I maŋ moo soroŋ, i maŋ moo arrest. Papa no dey, mama no dey, ali naa moolu maakoyi. Niŋ n ko moolu te diyaamu la, moolu te dee la, aniŋ moolu be deeriŋ, ali ko moolu ye diyaamu. Yankuba Dabo, you know. Dukare Ala ye a ke, bankoo bee ye finti doroŋ. Bankoo bee ye finti. Niŋ n na niŋ dookuulaalu niŋ baabalee, meŋ ye kalaŋo le, meŋ ye keekuu le, fo musu kuwo niŋ tilimbaliyaa niŋ bankoo kaŋ. Ate be jinkoo la, a be siinoo la. Billahi wallahi tallahi, i ka fitina kurukuru niŋ bankoo kaŋ. I ye a loŋ ɲaa maŋ yele. I ye a miira i te bo la jee, i be bo la jee le. Aniŋ i be bo la jee. Ŋa taa, a bee beeta la le. A bee beeta la le. Miŋ be keriŋ Afrika kono, i ɲanta karaŋ na le. I maŋ karaŋ bii, a bee beeta la le. Ali maŋ sola siimaa la, n be niŋ saata kuu la. A bee beeta la very seriously. I be beeta la, wala i be beeta la. Wala i si Ala je, i te Ala je la. I maŋ Ala loŋ. Bari i be Ala loŋ na wo luŋ ne. Ka Adama Barrow. Kana moolu batandi. Waaye, lii mooy lan? Dookuwo le. Moolu jaakalita le. N ka moolu jaakalita le. N ka news doo le jiibee de, Kongo fanaŋ, m maŋ a loŋ miŋ ne be keeriŋ. News kotoo loŋ baŋ, news. Muŋ ne miŋ ti teŋ? Ali ye a ke Ala ye, ali ye a ke kiilaa ye. Bankoo bee finti. Baayi niŋ bankoo maŋ régler, suuɲaaroolu miŋ be keeriŋ niŋ bankoo, Aba wolu doolu be naŋ siri, a ka Aba ye million millionolu le suuɲaa. I ye miŋ bee fo, Aba ye miŋ bee suuɲaa. Waayi i maŋ a samba Mile Two. Waayi i maŋ a kiitindi. Niŋ a tara tooɲaa la, i ka miŋ bee fo ko a ye wo le suuɲaa. Bankoo la naafuloo. Waayi a be siiriŋ, a be tenkundiŋ. Moolu la kodoo be a bulu, a be a domo la. I ka miŋ bee fo a ma. Minister doolu miŋ fanaŋ ye i bee accuse i le. Samateh wala, miŋ a la meŋ bee samba Mile Two. Moo koteŋolu miŋ ye a loŋ niŋ minister miŋ be niŋ maaɲaa, miŋ a la meŋ samba Mile Two. Fo i ye i ɲaa duŋ. A ko Yankuba Dabo. Silifoo Sonko ye miŋ ke niŋ West Coast kono, terrible tele, musu kuwo niŋ problemoo. Wo diyolu janjanta, kuwolu keta, wo disgrace ye Gambia bee beŋ. What is that? Jeenoo yiriwandi, problemoo yiriwandi moolu la bankoo kaŋ. Yankuba Dabo saayiŋ a naata jee, wa ali fata moo la. Ali moolu bula. Miŋ ye dookuwo ke Yaya Jammeh, ali ko, haa, wolu maŋ ɲaŋ, fenke wolu, Modou Sabally wolu. Fo fenke maŋ dookuwo ke? Fo niŋ maŋ dookuwo ke? Moo tondi faŋ. Tangara wolu. M be n na kumoo daŋ na jaŋ, Gambia bee ye finti. N ŋa miŋ fo ali ye doroŋ, ali wo ke. Niŋ ali maŋ finti, ali be jinkoo la niŋ bankoo kaŋ. Moolu be jinkoo la. Kaatu m maŋ a loŋ fo keelu bi jee le, fo i ti jee. Oh my God. Duniyaa faŋo la advice, moolu ɲaa be yeleriŋ, ate le be jinkoo la Gambia. Niŋ Senegal faŋo maŋ kiliŋ. Macky faŋo be siiriŋ sii, Macky ye Senegal londi. I maŋ a je keloo miŋ bulu, aniŋ even a ye Sonko muta teŋ ne, kayira te a bulu. A lafita keloo miŋ ye ko maŋ ke carte fewo be ke la. Wo keta a la. Niŋ Sonko ye wo faa le, a faŋo ye faa. Niŋ neŋ problème kuu fula lemu. Niŋ Sonko faata niŋ mutaroo kono, ate faŋo ye faa. M baadiŋolu, m bee le ye a moyi Hawa Sanyang ye miŋ fo, basically a la diyaamoo ɲiŋ, it make a lot of sense. Banku diŋolu la ɲantoo, a ɲanta diilee la le. Aniŋ bankoo diŋolu bee ɲanta a suutee la le ko itelu, niŋ i be bankoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na sila la ka diyaamu baawo moolu ye wo le kele, the past 22 years. Niŋ n ko m be muru la wo kaŋ, we are getting back to dictatorship. Now, nte la concern is, what is the difference between a civil rule and a military rule? Niŋ a tara military ka maaɲaa maa moolu kaŋ ɲaamiŋ na, civilianolu fanaŋ ka maa moolu kaŋ wo le ɲaama. Then there is no democracy. We can give uniform to the sitting government, i fanaŋ si kuulu ke moolu la moolu ye a loŋ ko wolu le ka ke nuŋ Gambia diŋolu la the past 22 years. Nte daal ŋa muŋ miira jee wo le ɲiŋ ti ko Yankuba Dabo and Adama Barrow's case is something is behind it. Politically, they want to destroy Yankuba Dabo politically because i ye a je le ko Gambia diŋolu saayiŋ, i kumaasita le ka kafu a ma dookuwolu mulu ye a loŋ ko a be wolu ke kaŋ aniŋ fanaŋ activitiesolu mulu ye a loŋ ko i be duŋ kaŋ jee, i lafita ka politikoo use a la kuwo kono. Political, you get to understand politics ka maaɲaa ɲaamiŋ na puru i ye naa i ye a loŋ ɲiŋ moolu the tricks that they are playing on Yankuba Dabo. But more or less, m be moolu bula i niŋ hakkiloolu, i ye a jiibee, i ye a tenteŋ kendeke kuwolu mulu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ currently Gambia. M be just, m be tentiroo ke la aniŋ jayiroo mulu ye a loŋ i ka n lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ Malem Pamane. Thank you for watching Kibaru Network.